Ayŏng, găp jun ipul lĕ găp khăp iêng găp dŭm ih mơ̆ sang đung săp lu Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp ipul ah, si ngă drei ƀuh hrơi anai. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Yuăn klin hriê bi rŭng bi rai, hlŏng truh ti ala čar Thái Lan, dơ̆ng yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn hrơi anai, kâo amâo lač anăn ôh, jing sa čô Đêga drei Yuăn klin dôk phat kđi hŏng Thái, čiăng ba wĭt ti ala čar Việt Nam. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn, jih kơ klei Yuăn klin tŭ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai. Snăn tui si ih ƀuh, si ngă ñu dlưh rai mơ̆ hĕ, ñu mčah mtuh mơ̆ hĕ, ñu ngă nanao msĕ snei, kơ djuê ana Đêga drei đuĕ lu anăn lu, tơ anai msĕ snăn drei. Bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, leh anăn bơni kơ Yang. Bơni kơ abih bang met wa khua mduôn drei mơ̆ng ƀuôn sang. Leh anăn bơni kơ Ơi Adai, brei Ơi Adai dôk rơbit rơbit. Tơlơi hơdră anai anăn kâo ƀuh anăn Yuăn, tơlơi Yuăn ngă ƀu djơ̆ ôh. Kâo ƀuh dôk mă, dôk lŏn ala ta dơ̆ng, tơl mdjiê ta dơ̆ng. Leh ta đuĕ leh anăn tơl čŏk prăk ƀơi arăng. Ñu čŏk tơlơi prăk kăk anai, Ơi Adai ƀuh. Ƀuôn ƀing gơ̆ kơnuk kơna ƀuh, ƀing tŭn ơi yă, ƀing tông tao ƀuh. Hơdră ñu ngă tơlơi pơdjai pơrăm pơrai ta. Tơm tơlơi anai anăn, abih bang mơnuih lŏn ala anăn. Lŏn tơpơngư dih, ñu lu ơi, ñu ƀuh, ñu lĕ khŏng ƀô̆ mơ̆, tui Yuăn. Ƀing đah čơreh bĕ ta, ƀing tui kơnuk Yuăn anăn hŏ. Tui ƀing ƀuôn sang ta anăn kơ ƀuh klă yơh, Yuăn ngă kơ ta. Ƀu tui yơh ta tơ anai ngă. Ta hrơi kơ ƀuh, hrơi lơkâo. Ƀơi Liên Hiệp Quốc, quốc tế. Čang kơ arăng krah phat tơ kơ anai. Ñu čŏk hĭ arăng, leh anăn arăng mă hĭ leh anăn ngă. Ñu čang ba wĭt kơ, hĭ ƀuh yơh. Tơlơi anăn, tơlơi Yuăn ngă, tơlơi mgŭ mgăn čang kơ brei ƀuôn sang ta lui tui tơgŭ, lui tui ƀuh, phaih đĭ, mdah đĭ. Tơlơi Yuăn ngă. Tơm tơlơi anai, ƀing tŭn ơi yă thâo. Ƀing brei kơnuk kơna ñu ƀuh. Ƀuh leh. Hơdră anai. Tơdah leh ñu lĕ, ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Ñu lĕ anŏ pơrat pơrai phă khŏng ƀô̆. Pô ƀing đuĕ leh anăn. Ñu ăt msĕ ñu lĕ tui duah kơ sem ngă mơ̆, kơ čŏng ñu či ngă mơ̆, ƀu đaŏ. Ƀing ƀu đaŏ, ñu ăt či ngă mơ̆ Yuăn anai. Yua lĕ sa kơ lĕ ƀing đaŏ, ƀu kơdơ̆ng, ƀu ƀing ta yua kơdơ̆ng wơ̆t anai ôh. Abih bang anak kơdơ̆ng lŏn ƀar anak Đêga ta, anak čơreh bĕ ta. Ñu yap anak Đêga soh. Samơ̆ ñu čang ngă đơ ƀing ta kơ ƀuh đĭ, đơ ƀing thâo anai yơh. Anăn kơ ƀing dih čang pơrai mă lui. Yua leh. Tơlơi hơdră Yuăn anai ngă anăn. Ih ƀuh yơh tơdŭk pơta anăn. Kâo ƀu brui mă kơ bĕ. Tơdŭk pơta tơdŭk yơh kơ anăn, ih ƀuh yơh. Ñu mă hĭ tơlơi phiăn ta, tơlơi juăt ta. Leh anăn ñu nao anăn anai, ñu thâo anăn kiểm lâm anai, ñu mă kiểm lâm anăn, kiểm lâm ƀơi phă keo. Kiểm lâm ƀơi mă mtao ta. Kiểm lâm ƀơi mă čuah mă lŏn ta. Công an ƀơi phă anŏ mah ta. Leh anăn pơdjai met wa khŏm duôn ta. Tơm ñu thâo anăn luật. Leh ñu hrăm luật, tơm ñu pơdjai mơnuih. Leh ñu hrăm luật, tơm ñu dăp lŏn arăng. Ih ƀuh yơh. Ñu hrăm luật, tơm ñu čŏk prăk hĭ mă arăng ƀă čăt anai čăt dih arăng đuĕ leh. Ƀuh kah? Tơlơi anai Yuăn tơlơi mơ̆ng anai. Kâo ƀuh Yuăn ñu čang rai yơh. Kâo ƀuh tui kâo mĭn hŏ. Samơ̆ Ơi Adai ñu, lăm, samơ̆ Ơi Adai ñu mâo tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng. Samơ̆ ñu ka ôh, ka djơ̆ hrơi djơ̆ mông yơh. Ka djơ̆ hrơi djơ̆ mông yơh. Arăng kơsem tui, kơsem tui, kơsem dlăng, kơsem dlăng. Arăng kơsem ĕp, kơsem ĕp. Nao, nao, nao. Tơlơi ñu hơdră ñu ngă. Arăng ƀuh ƀiă leh, ñu pơrai anak plei pla ƀuôn sang ta rai ƀiă leh, lŏn ala ta anak mơnuih met wa khŏm duôn ta. Arăng čang ĕp arăng hơdră ƀing đơ, ƀing đuĕ yơh ta ñu dŏ kơsem tui ñu ngă anăn. Ñu mĭn arăng čang lui ñu anăn, ñu kơtang anăn ñu lĕ. Ñu pơang anăn ñu gơ̆ ñu lĕ. Anăn kâo ƀuh yơh ah. Tơlơi kâo ƀuh kâo mơtiah. Samơ̆ tơlơi mơi pô em brui anai, ayŏng adơi ƀuôn sang, brơi abih bang ta mâo pran jua sa ai rơbit. Đăm mơdu ai, đăm phơi ană plei pla ƀuôn sang ta, yơh, ih kuing ñu dŏ ƀuôn sang krư̆ mơnă. Ƀu wơ̆t ană ƀu Việt Nam dih, ƀing ayŏng adơi met wa ta ƀu dưi mơkiăng, ƀu dưi nô dlăng. Yơh đuaĭ hrơi ƀơi čar ala arăng anai leh, đuaĭ pơ̆k sang arăng anai. Brơi ayŏng adơi met wa ta pơanăp dih mâo pran jua kơtang bĕ, leh kir bĕ. Mơkiăng djru bĕ, mơtaih bĕ, tơlơi krăp tap ƀuôn sang krư̆ mơnă. Biă sa čô mơnuih sang krư̆ mơnă anăn, wơ̆t ƀing ană plei pla dŏ mâo tơlơi kơnăp mơñai mơ̆n. Wơ̆t ƀuôn sang čang mâo tơlơi ngă mơ̆n, čang mâo tơlơi đăp ênang mơ̆n. Čang mâo tơlơi hơdip tia đăo. Mâo tơlơi brơi ƀă huă. Hrup arăng mâo pơ̆k mâo sang mâo đang hma mơ̆n. Čang kăp đao mơ̆n. Tơlơi anăn kâo ƀuh yơh kâo mơtiah kâo pơhiăp đĭ kâo mơthơ đĭ. Ƀuh yơh anăn. Yơh lĕ thêm leh anăn ƀuôn sang ta đơ tơlơi yơh kâo bình luận tơ yơh lu bĕ. Chia sẻ lu bĕ. Tơlơi yơh tơlơi tăm tăm lĕ anăn. Snăn, drei mrâo hmư̆ leh, drei mă jŭ lač jih jang tơlơi kơtang Yuăn, tơlơi ƀai Yuăn, tơlơi jhŏng Yuăn, mơ̆ djŏ dŏ anăn snăn ñu dlưh rai. Ñu dlưh rai, kơ yua ngă, jing aduôn ai arăng ƀuh leh. Kơ jih jang tơlơi ñu dŏ ngă kơ djuai ania Đêga hrơi anai. Ih lăng wĕ. Snăn mơ̆ lŏ dưi dŏ ôh ti ala čar Việt Nam, đuaĭ hrơi tơ anai truh kơ ƀĕ dua ƀâo ah. Ơ lah. Ƀiădah ñu lŏ tui hrơi pơ anai ƀă. Lŏ čang bi rai pơ anai, lŏ čang hrơi ngă pơ anai, lŏ čang msĕ si mă krư̆ pơ anai, čang ba wĭt Việt Nam. Ơ lah. Ƀiădah dŭn ai mơ̆ mluk ôh. Msĕ si kâo tuôm đĭ leh, kâo tuôm dah leh, drơi ƀuh leh, sa čô djuai ania Dega drơi, ñu čang ba wĭt. Mơnuih anŭn lĕ mơnuih yôm, msĕ si ih lač mrô anai tơ. Lĕ mơnuih thâo, mơnuih kơnhâo, msĕ drơi ƀuh, msĕ drơi Fulro ñu lač kơ mơi kơ. Mă sơn kâo ih kâo ƀu yơh. Drơi lĕ, drơi jhŏng hưn, drơi jhŏng mơdah, ti gơ̆ ti Việt Nam mơ̆ lŏ jhŏng ôh jing. Kơ huĭ. Yua ngă ta gơ̆p dŏ sĕ drơi djai yơh jing. Bơ drơi lĕ jing ñu pia 50-50. Kăn lač lĕ tlaih, kăn lač mơ̆ tlaih drơi. Bơ drơi đuaĭ, đuaĭ Yuan klin tiŏ pim djai, đuaĭ Yuan klin tiŏ bi rai, Yuan klin ngă jhat ƀai, drơi khŏm dah yơh. Drơi khŏm hưn yơh yua kơ nao kâo mơ̆ thâo ôh arăng. Lĕ kâo ƀuh ih msĕ kâo mơ̆ dơi. Adơi mă lư msĕ ih mơ̆, adơi mă sơn msĕ ih mơ̆. Jing drơi mơ̆ huĭ ôh. Sĭt drơi thâo huĭ jing arăng tiŏ pim djai, drơi tlaih leh. Drơi khŏm hưn yơh. Tơdah drơi mơ̆ hưn ôh lĕ, arăng mơ̆ thâo ôh. Drơi hưn, drơi yơh dliê anai arăng thâo. Laih anŭn arăng thâo dŏng drơi, arăng thâo mtlaih drơi, laih jih jang phung drơi ƀuh yơh. Snăn, anŭn drơi ƀuh dŏ tơlơi jhat ƀai ñu. Sa čô gơ̆ dih gơ̆ thâo hĭn tơlơi hưn. Laih gơ̆ êlâo hĭn kơ jih jang drơi, anŭn drơi ƀuh ñu mă tăm gơ̆ ƀuh yơh. Ñu čang đăm hmâo phung ti Việt Nam lŏ hmâo anôk hưn ôh ñu čang. Ñu čang đăm jih jang tơlơi anŭn huĭ kơ ñu yơh. Yua anŭn gơ̆ huĭ, si kơ thâo lŏ huĭ, gơ̆ ñu ngă laih ƀuh hă. Msĕ si mrô anai drơi ƀuh tring rup lŏ lŏ mơ̆ ƀuh yơh. Dah phun dô ñu čhal ñu trih kơ mă lač anŭn hŏ lač mơnuih ră krư̆ anŭn ngă. Pơ anai mơnuih ră krư̆ laih, krư̆ laih, arăng dih ăt dŏ mơ̆. Ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang bruă ñu ngă. Drơi ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu nao kơ tơlơi răm rai. Ñu nao kơ tơlơi rai tuč. Snăn yơh hrơi anai drơi ƀuh laih. Yơh laih. Hrơi anai drơi ƀuh arăng ih mŭt truh kơ ih bum ƀôn yă dŏ ñu bi mdjiê ƀuh yơh. Si ngă ih mă ih tam jam ih bum ƀôn yă lĕ ih bi mdjiê ră lĕ. Ih ƀuh yơh, si ñu thâo wĭt lač. Rŏ răng snăn ih dih mơ̆ jing. Drơi lăng mơ̆ sa thŭn hŏ anai lĕ. Mùng 8 tháng 3, mùng 8 tháng 3 anăp anai mơ̆ gơ̆ liăp sa thŭn anai, gơ̆ ka čang mơ̆ thŭn ôh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn ai ñu dơ̆m, dơ̆ng mơ̆ng mùng 8 tháng 3 anai tháng 9 ƀiă mrâo, năm tơjuh mlan mrâo. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu đaŏ lĕ arăng lui kơ ñu, ñu đaŏ. Arăng iêng ñu, arăng pap ñu. Mơ̆ thâo lui ôh lah. Jih jang tơlơi anŭn. Ñu pia Mỹ không thân thiện với ai, ñu mơ̆ hmâo thân hăng ih ôh. Ñu mơ̆ hmâo thứ lỗi kơ ih ôh. Jing dŏ bruă ih ngă mơ̆ djŏ. Ih răng yơh, msĕ snăn, Liên Hiệp Quốc arăng mơ̆ ƀu thâo hlăp ôh. Ƀiădah lĕ arăng dih arăng ngă hŏng tơlơi djŏ. Ih ƀuh yơh arăng ngă djŏ bruă mơ̆ djŏ ôh. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuan klin tŭ mjuă, tơlơi Yuan klin ngă jhat ƀai kơ djuai ania Dega drơi. Ñu dŏ bi răm bi rai. Ñu mơ̆ hmâo kơtang nao snăn ôh. Ñu mơ̆ dŏ nao snăn yơh sơlai yơh, dai. Hmâo mông. Hmâo mông. Ñu srăng tlưh rai, msĕ snăn. Snăn yơh. Jih jang tơlơi anŭn ñu srăng čah mtuh. Kơ yua ñu ngă. Hrăp, hrăp dŏ bruă ñu ngă anai ƀuh yơh. Arăng čih pioh jih laih. Msĕ si hrơi anai anŭn arăng ih mŭt yơh. Ih ƀuh yơh. Drơi dlăng, năng drơi dlăng gơ̆ kriăp laih drơi dlăng. Yua arăng dih ka čang ih mŭt ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn. Laih arăng ih mŭt si ih srăng wĭt lač kơ arăng. Djŏ mơ̆. Laih anŭn si biện pháp arăng srăng trao đổi kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam msĕ si bum ƀôn yă ƀuh yơh. Kâo lač laih. Ih bum ƀôn yă ñu bi mdjiê kâo lač. Ñu bi mdjiê gơ̆ lĕ, ñu ăl kơ gơ̆ jing đaŏ Aê Diê, ñu ăl gơ̆ jing khua pô pơtô, ih ƀuh yơh, gơ̆ đaŏ khuăl ih ngiê čăn, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuan klin bi rai drơi, tơlơi Yuan klin bi mdjiê drơi, ñu mơ̆ jing ai mang ôh găp anai pô lah. Ñu mơ̆ hmâo msĕ si luč sah sơjă ôh, ñu hmâo ênoh, hmâo ênua. Anai jing ană Aê Diê, ih. Čô Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ih rah phung kpă djai. Ñu đĭ nao truh kơ Aê Diê, Aê Diê srăng rŭ ênua kơ kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam. Ih dlăng, ñu mtuh êlâo adih. Ñu mtuh. Yua ñu ngă sui lĕ ñu dŏ bi mdjiê. Sui lĕ ñu dŏ bi rai, sui lĕ ñu dŏ ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn kơnuk ê đưm drơi, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si hrơi 27 mlan 5 thŭn 1946 hlŏng truh kơ hrơi mlan anai ƀuh yơh. Lŏn ala drơi jih rai dua Yuan. Ngô Đình Diệm bi mdjiê drơi mơ̆, laih Nguyễn Văn Thiệu bi mdjiê drơi mơ̆. Msĕ si hrơi anai gơ̆ ƀuh yơh. Nao mă lŏn ala dăp ngư čang drơi, nao tŭ juăt drơi. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Tơlơi Yuan klin bi răm bi rai djuai ania Dega, tơlơi bi mdjiê drơi. Ñu amâo hmâo dŏ snei ôh, êlâo adih, ñu mčah mtuh tlưh rai, ih kơ blang kơ mnuih pô lăm msĕ snăn. Kơ yua ñu ngă mông kơ ñu jih laih. Si ih thâo mông jih laih ih dlăng hrơi anai arăng lač brơi ih bi mpŭ Dega čư̆ čang jing mnuih pô lăn mnuih pô čar si ƀuh. Ñu bi mpŭ mơ̆, ñu mơ̆ bi mpŭ ôh. Ƀuh ih thâo lač mơ̆ hmâo mnuih pô lăn ôh ti ala dăp ngư čang, ƀuh yơh. Mơ̆ mă kơnơ̆ng yang Hồ Chí Minh ñu đôč. Hlơi pô ƀing anăn ƀuôn Ma Thuột dah mơ̆ hmâo ană Dega. Hlơi ƀing anăn čư̆ mgar, hlơi ƀing anăn čư̆ jŭ. Ih ƀuh yơh, hlơi pĕ anŭn Gia Lai, anŭn jing Đêga pô. Ih ƀuh yơh, anŭn ñu či jang tơlơi anŭn ñu hơngah. Yua ngă ñu hơngah, ñu hơngah tơdah ñu ư. Ană Đêga čư̆ čang mơnuih pô lŏn arăng srăng giải thể đảng cộng sản ñu luč čar yơh, ñu mơ̆ hmâo čar ôh, anŭn ñu huĭ snăk. Snăn yơh, ƀiădah khă ñu huĭ hai, khă ñu bi rai hai, khă ñu bi djai mơ̆ng kơ ñu jih laih. Snăn êlâo adih ñu tlưh rai čang tuh rai kơ blang snăn. Arăng nao hŏng tơlơi đăp ênang jih laih, arăng srăng nao tơlơi lơr kơ blang snăn. Snăn tơlơi mơ̆ng jih laih, êlâo jih mơdai dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng săp lu, Jrai New Free, dơ̆ng ƀăng ala čar Thái Lan adih, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.